Bon, nou ava kontinyen. Les mwan ankor enn fwa dir bonzour, bonn apremidi. Nou'n fini ariv apremidi. Gouverner Labank Santral, Manmzel Caroline Abel. Byenveni osi avek tou manm ou lekip. Nou byen kontan ki zot in kapab annan sa pasyans pour atann nou. E lo lapar komite, mon prezant nou leskiz, parski nou konnen pour dir ou annan en busy schedule, ou dan en konferans SADC, e ki ou'n fer sa zefor pour la avek nou. Me selman zis ki bomaten, konmsi nou en pe, konmsi tou nou progranm in dekale atraver serten bann entervansyon. So, nou'n demann ou pour retournen, parski parey nou ti demann ou, ou'n prepar serten dokiman, e pour sa, nou dir ou mersi bokou. Remersye Labank Santral pour sa ki zot in, bann dokiman ki zot in prepare. Me nou ti santi pour dir i ava pli apropriye pour ou prezant sa bann dokiman dan en fason ofisyel e petet atraver bann kestyon nou ava kapab zis ganny serten eklersisman. E pour ki sa i ava ed nou pour nou avans pli devan. So, sa ki mon propoze, si ou ti ava annan en statement pour fer avan, e apre sa, petet pour fasilit keksoz e pour nou al en pe pli vit, mon pa konnen si ou ti ava kontan al dan sa bann dokiman, oubyen ki Onorab Afif ki'n deza travay dan sa bann dokiman, ki nou ava demann bann kestyon spesifik pour ki kot nou santi annan eklersisman nou ava demande e ou ava ed nou la. Lo, bonn apremidi, Chairman e tou manm komite. Lo lapar Central Bank, ler nou ti vin hearing le 29 Out, ti annan demann pour lenformasyon. E swivan sa demann, nou'n travay avek rapor Oditer Zeneral e met bann dokiman, travay ek bann dokiman pour nou kapab soumet sa bann lenformasyon ki komite ti'n demande. Parey dan sa let ki mon'n atas avek sa bann dokiman, nou'n fer remarke pour dir dan rapor Oditer Zeneral, ti annan 166 peyman. E ziska Mardi, ler nou ti fer sa, anmenn sa bann dokiman, nou'n about war 138. E ladiferans nou ankor pe travay pour nou kapab retrouv bann dokiman. E lo bann lezot laspe ki nou ti diskite, par egzanp, responsabilite board, nou'n fer de meeting apre le 29 Out. E baze lo sa de meeting, board in aprouv en plan d'aksyon ki nou ti osi soumet avek sa let. E an plis ki sa, nou'n osi enformen ki dan sa menm semenn ki nou ti fer, ki nou ti la pour hearing, ti annan en meeting kot AG's Office, kot bann diferan lazans ki'n partisip dan bann diskisyon avek komite, e sa ti FIU, Central Bank li menm, Minister Finans, SRC, FSA, ti zwenn avek Acting Attorney General pour seek son gidans lo serten pwennvi legal. E ti annan sa kestyon regarding bann IBCs ki in ofer servis Sesel e pozisyon ki ti ganny pran dan sa gidans ki ti ganny donnen dan sa meeting, se ki FSA i sa lotorite pour pran aksyon ki mon'n osi demontre dan sa let. Sa i an gro bann lenformasyon ki Central Bank, atraver son board, in soumet avek komite, e dan sa bann lanvlop i sa bann peyman ki nou'n about retire dan nou rikord ki nou'n soumet avek komite. OK, mersi bokou. Mersi bokou. E tou sa ki ou'n dir mwan i dan sa let e osi dan bann dokiman. E alor, mon ava demann Onorab Afif pour li diriz nou legzersis parey son labitid, e i ava zis rod serten leklersisman ki, Onorab Afif. Mersi, Mr Chair. Bonzour, bonzour. Sa bann rapor ki zot in donn nou, bann kopi dokimantasyon relye avek peyman ki'n ganny fer, i montre nou zot in fer en total depi 2006 anviron 14 milyon ero. Depi 2006, anver anviron 40 diferan dimoun, me selman laplipar in pey de trwa lakonpannyen selman ki kontrole par en dimoun ki apel Declan Barber, ki li travay dan FIU, dan Labank Santral. Eski a okenn moman zot in vwar li en pe drol ki en direkter ki travay dan en unit ki raport ek Labank Santral ti pe pey son lekor atraver fon gouvernman 11 milyon ero? Eski zot in trouv li a okenn moman i neseser pour zot kestyonnen ki mannyer sa boug ki direkter FIU, travay anba direksyon Labank Santral, pe pey son lekor avek larzan sa departman ki i travay pour, ki annan en kontra, i pe pey son lekor 11 milyon ero? Eski zot in trouv sa drol? Eski a okenn moman zot in raise en alarm lo la? Akoz sa sif mon pe demann ou la, parski i pli o ki sa ki Oditer Zeneral ti'n vwar. Parski i annan plizyer lezot ankor ki'n monte, par egzanp Intellex, Declan Barber li menm, ki pa ti dan sa rapor sa letan. E an plis Tech, etcetera. E an plis ki sa, san en kontra, parski, par egzanp, Tech Company ti pe ganny peye san en kontra. Sa kontra ki State House ti donn nou, ti annan pour fer 40 dolar avek Solas Beo. Me Tech, ki en Seychelles IBC, pa ti ladan, me ti pe ganny peye. Annefe, Declan Barber li menm an 2006, san okenn kontra e san okenn invoice, se sa ki pli enportan, san okenn invoice, Labank Santral in transfer 2.5, 2.6 milyon ero an 2006, ki anviron 38 milyon roupi, kot li, san okenn invoice ki'n ganny prezante. Alor, sa bann dokiman ki zot in montre nou, ki dan zot file, ki mannyer zot in zistifye sa bann tel aksyon dan sa letan? An term lenformasyon ki nou'n donnen, baze lo demann ki ti ganny mete devan nou le 29, se bann peyman apard sa ki ti kler dan rapor Oditer Zeneral, ki ti dir any associated persons. So, ler nou, nou'n al dan record, nou'n fer nou resers lo sa bann lakonpannyen dan rapor Oditer Zeneral e bann lezot lakonpannyen ki bann non ti repet son lekor, ki pa ti neseserman, akoz ti annan sa eleman associated person, e sanmenm sa ki ou war sa bann lezot dokiman ki'n ganny soumet. An term bann aksyon in terms of konnen pour dir en dimoun ti ansarz en lenstitisyon e i ti pe pran servis ek son lekor, i ti pe pey son lekor. Mon pa krwar pour dir a okenn moman nou Labank Santral, nou port latansyon lo sa size, akoz parey mon ti dir le 29, prosesis peyman i ganny fer kot Finans. E ler nou, nou pe resevwar sa lenformasyon, petet ozordi nou pou pli vizilan, akoz sa bann keksoz in monte pour dir. Me prezan ler ou pe ganny en lenstriksyon, akoz ozordi, si mon pran ka ozordi, avek sa bann form ki nou annan, i napa en kantite detay lo sa bann form, i plito bann detay banker kot sa transfer pou pase. Dan lepase, wi, ti annan bann invoice kot ti war non bann dimoun. Petet dan sa letan. E la mon pe koz, mon pa pou neseserman kapab koz lo bann dimoun ki ti pe fer sa travay dan sa letan pour dir zot ti devret vizilan pour gete, pour dir, be, mon demann en kestyon, akoz Msye Barber i pe ansarz lenstitisyon, me selman i annan en lakonpannyen ki pe pey son lekor. Polisi Labank Santral, parey nou procurement i dir, ou pa kapab aste en servis oubyen en komodite avek en lakonpannyen oubyen ki annan en relasyon familyal avek en manm staff, akoz nou procurement policy i dir sa. Be selman, eski procurement, ler nou, nou pe proses sa peyman gouvernman, kestyon i vini, eski Labank Santral li, i demann sa kestyon ler i pe proses sa peyman? Mon pou dir ozordi, wi, i pe demann sa kestyon, akoz i annan sa bann deba ki pe pase. Petet dan lepase, sa kestyon pa ti ganny demande. E la ki anmezir ki sistenm gouvernans an zeneral pe amelyore, i devret en keksoz ki tou dimoun, pa zis Labank Santral, me tou departman gouvernman, i devret vizilan pour dir, si i remarke pour dir i annan serten lenformasyon ki montre patern similer, plis kestyon i devret ganny demande. So, parey mon pe dir ou, dan bann sirkonstans lepase, petet sa vizilans total, parey nou annan ozordi, i pa ti neseserman egziste. OK, mon kestyon se en pti pe diferan ki sa ki ou pe dir. Mon pe dir FIU, i pa ti zis en zanfan Minister Finans, li. Ti en zanfan Labank Santral. Parski ti report ek zot li. Parski tou keksoz dir ou Central Bank, FIU, e lalwa i kler lo la, 17(5), etcetera, i kler. Alor, zot zanfan, i pe pran larzan dan kof pour pey son lekor, olye selman i pe fer krwar i pe aste keksoz deor. Wi, be alor, eski zot ki due diligence zot in fer lo zot kote, zisteman pour montre, pour dir zot ti konsernen parski zot ti okouran sa kontra, ki met son non klerman? Non, petet la mon get en keksoz dan de fason. Si ti annan en peyman 2006 a 2008, avan FIU separe ek Labank Santral, FIU ti ganny bidze atraver bidze Central Bank. I pa ti ganny bidze sorti kot gouvernman. Me si i annan en peyman ki bann lakonpannyen ki asosye avek sa bann dimoun ki ti travay avek FIU. Msye Barbe pa ti travay avek FIU 2006. Akoz i pa ti en staff Labank Santral li. Nou ti annan en lot group dimoun ki ti travay dan FIU, Central Bank. Savedir si li ti pe donn en servis gouvernman, i pa ti pe donn en servis akoz en zofisye Central Bank. Pa 2006. So, depi 2008, ki ti pe donn en servis FIU konman en zofisye FIU endepandan. Avek State House. Ki ti'n vin en antite endepandan avek Central Bank. Me an 2006, FIU ti en departman Central Bank e i ti ganny son bidze avek Labank Santral. So nou pa ti pou, nou Central Bank, nou pa ti pou tir larzan dan kont gouvernman pour peyman FIU. Tou peyman ti pou sorti dan bidze Central. Sa i kler. Mon ti pe mazin sirtou apre peryod 2010, kan vreman FIU ti tonm anba zot, e i ti ankor pe kontinyen fer sa. Ankor mon pou retourn lo hearing Out le 29. Eski FIU ti antyerman anba Labank Santral? I annan, si mon kapab met li kler, i annan de trwa lebra ki al avek FIU. I annan en lebra, parey nou'n mete dan action plan, ki tou sa bann lebra bezwen fer sir nou konnen ki nou responsabilite. I annan Prezidan, i annan Central Bank, i annan Minister Finans, kot FIU ganny son bidze. Akoz FIU pa koz ek Central Bank son bidze li. I annan Departman Administrasyon Piblik, kot i al rod son resours imen. I pa vin koze ek nou son kestyon resours imen. La, ler nou'n koz ek li Mardi, i vini dir ek nou in fini ganny approval DPA lo son striktir. Ler nou get son striktir ki DPA in aprouve, i pa anliny avek lalwa. So la nou pe ekrir en let DPA pour dir DPA, ou'n aprouv en striktir pour FIU ki pa anliny avek lalwa. So, si ou get FIU ozordi, i annan en ta lebra ki vin lo li. Nou bezwen fer sir pour dir i annan zis en eleman ki vin lo FIU ki kapab travay byen. Si i annan diferan lebra, e sa bann diferan lebra pa koz ek kanmarad, nou pou toultan kontinyen annan problenm avek FIU. Me lebra i vin atraver lalwa. E lalwa i kler pour mwan. Lalwa i kler pour dir Central Bank i sel lotorite. Wi, be si FIU ozordi, ler i rod son bidze, i pa vin koz ek Central Bank li. Wi, devret. I al kot Finans, i dir ek Finans, la sa ki mon bezwen, e sa bidze i vin dan Lasanble, i ganny deba. Ziska son bidze 2018 la, ki pe diskit ek Finans, i pa'n diskit ek Central Bank. Eski i annan en rezon akoz Gouverner Labank oubyen Board Labank Santral pa kriy direkter FIU, e dir ek li, rann mwan ou lakle, rann mwan ou badge, al travay pour State House, e mwan mon a rod en dimoun pour ranplas ou? E akoz zot pa fer sa? Akoz sa dimoun, ou zanfan, i kontinyen dir ek ou, dir li fodre ou antre 6 er diswar, i dir ou non, mon pa pe antre 6 er diswar mwan. Mwan mon pou antre ziska minwi, kan i annan 12 an. Ou dir li, be non, sa i mon lalwa, mon ankor. Wi, be ankor. Depi ler nou'n sorti la le 29, nou'n ale kot Acting AG. I dir nou, nou pa neseserman kapab antre dan FIU, fer sa ki nou anvi avek FIU. I annan serten kestyon spesifik ki Labank Santral i fer vizavi FIU. E sa i en gidans legal. Pardon? Donn nou en pe detay lo la. Wi, elabor en pti git. In dir nou kestyon prensipal ki Labank Santral i devret annan konsern avek, se sa kestyon reporting, pour dir i raport avek Central Bank, Anba ki seksyon? Avek son annual report ki soumet kot nou. E nou, nou kapab gid li, si ler nou lir son rapor, nou kapab gid li lo bann eleman ki'n detaye ladan. I pa pe dir nou pour dir Board Labank Santral i kapab antre, i pa'n dir nou pour dir nou kapab antre al dir li fer nenport kwa. Sa se Attorney General ki'n dir ou. Acting Attorney, akoz nou ti ganny meeting ek li. E anba ki seksyon i pe refer zot avek dan sa Anti-Money Laundering Act? Akoz se sa ki gid zot. Zot annan en legal person. Zis dir nou ki seksyon ki montre i annan en konfli. Kot zot pa konnen kot pou antre. It is not, i pa telman en konfli as ki nou ganny eksplike ki ler lalwa pe dir FIU responsab tou Labank Santral, i savedir ki zot bezwen raport ek Labank Santral. Prezan sa mekanizm pour report ek Labank Santral, i sa ki prevwar dan lalwa deza. E sa i sa annual reporting, apre ler Labank Santral i kapab demann zot kestyon lo zot general operations. E general operations, nou ganny eksplike ki i relate ankor avek fonksyon FIU. Ki seksyon lalwa? Seksyon 16, 8 avek 10. Le 16, 8 avek 10, in ganny transfer antyerman anba Labank Santral by SI 15 of 2010. Wi, e sanmenm sa ki dir nou pour dir FIU being responsible to the central bank, ki vedir zot bezwen raport avek Labank Santral, son mekanizm pour li raporte, i sa ki anba seksyon 16, 8 ek seksyon 16, 10. I pa pou allow Labank Santral pour al direct FIU as to keksoz ki i pe fer. I pa pou allow, Kwa ki anpes li? Pardon? Kwa ki anpes li? I napa, Labank Santral napa sa pouvwar anba lalwa. Be lekel ki annan sa pouvwar? Konmsi nenport dimoun i kapab donn en lord FIU prezan. Ou pa kapab dir nanryen akoz ou napa en pouvwar. Well, nou toultan, Labank Santral, nou ganny dir pour dir FIU i endepandan. Parey son day-to-day operations, Labank Santral. Anba ki seksyon i endepandan? You report to the central bank, kler. No, reporting, yes. Yes. You report, and the mechanism for reporting is 16.8 and 16.10. Yeah. Me selman pour Labank Santral donn direksyon FIU, sa nou ganny dir pour dir lalwa pa permet. Me zot konman legal people, zot pa demann kestyon? Zot bann avoka, you are the... Non, me sanmenm sa, nou avoka se Lofis Attorney Zeneral. E si ou al kot li, i gid ou dan sa fason. Ou pran li pour dir, this is the way to go. Me zot annan avoka ki zot retain konman zot lawyer? Non, Attorney General. Zot napa in-house legal representative? Nou pa ankor ganny dimoun ki lawyer nou. Nou ankor pe train dimoun pour ariv sa nivo, nou napa en full-fledged lawyer. Me Madanm Lebon avek lezot ki ti la, zot pa ti bann legal people? Zot pa, zot ankor pe study, zot pa ankor arive lawyer. So, ki rezon alor, eski zot pe interakte avek lalwa, si zot napa konpetans pour interakte avek lalwa, akoz, konman Labank Santral, enn nou bann lazans pli enportan, zot pa'n war li neseser pour zot pran lo retainer en counsel ki kapab advise zot accordingly lo sa lalwa? I annan plizyer avoka ki'n travay avek bann case anti-money laundering, mon krwar sa bann avoka ti ava kontan ganny en retainer ki ava ed zot biznes. So, akoz ki zot pa ankor fer li? Nou, lalwa Labank Santral, Attorney General i en manm board. E i pa vote, i napa sa rol vote, akoz son rol lo board se pour gid Central Bank legalman. So, sanmenm sa ki biro Attorney General i ganny servi pour donn gidans Labank Santral. I annan okenn landrwa dan ou lalwa ki dir pour dir ou pa kapab, as Central Bank, seek advice of en avoka lo en size, akoz nou'n tande a plizyer repriz bann departman gouvernman, si pa fer negosyasyon, nou fek tande dan lapes, nou ti al seek advice en avoka Ilan. So, eski i annan okenn keksoz dan ou lalwa ki anpes ou al seek advice? Lalwa i pa anpes nou. Me selman si ou annan avoka ki'n ganny mete la, ki napa voting power, ki la ekspreseman e Lasanble Nasyonal ti fer li kler sa, akoz ler lalwa Central Bank 2004 ti ganny anmennen devan Lasanble, konman Attorney General being a full-fledged member with voting powers lo board, ti annan en compromise pour dir anvi ki i ganny war konman en anplwaye gouvernman, inverted commas, i pou an konfli si i annan en pouvwar total pour li vote dan Labank Santral, akoz Labank Santral i ganny war konman en lenstitisyon endepandan e i pa devret annan public officers lo son board. E konpromi ki ti gannyen dan Lasanble Nasyonal, se ki si Attorney General i pou la pour donn gidans legal, then sa pouvwar vote i ganny tire avek li, e sanmenm sa ki ti kapab reste konman en manm board, me i la pirman pour li donn gidans legal. So, sak fwa nou annan en size ki nou bezwen en sipor, nou staff legal i konmans get sa size, e ler zot in fini fer zot resers, zot al kot biro Attorney General pour ganny en pwen final e ki ganny donnen avek board ek labank. Les mon ganny sa kler. Mwan, mon annan en problenm. Mon al kot en avoka, i donn mwan advice ki mwan personnelman mon santi pour dir mon pa satisfe avek, me mon dakor ek sa advice kan mon pa satisfe avek. Konmsi, rezonnableman, ou konpran mon lozik? Wi. Akoz mon lozik i se ki SI 10 of 2015 i kler. I assign tou bann pouvwar ki ti previously pa avek FIU, pa avek Central Bank, avek Central Bank. Prezan, definisyon reporting. Mon fek get definisyon reporting la. Reporting i annan en wide definition. So, si reporting nou pe pran li dan scope ki FIU bezwen met en rapor devan nou, then obviously nou annan en problenm. Me prezan, deplis, depi ki sa investigation in konmanse, Nou, nou annan lenstans kot nou kriy FIU, kot nou war keksoz ki nou santi pa pe fer byen. Nou bezwen kriy li. So, mon krwar, i pa nou rol selman pour zwe Legzekitiv, i nou rol pour zwe, i nou rol konman oversight. So, ki nou pe demann ou? Eski ou kapab, konman en propozisyon sa komite, ou ava tyek avek Attorney General si ou ganny drwa, oubyen pa ganny drwa, me mon pa krwar okenn rezon akoz Central Bank pa kapab fer li. Seek advice pour vwar si, dan lafason ki lalwa in ganny drafte, zot pa pe ganny permet, me mwan personnelman, ler mon get sa ki annan devan mwan, i kler pour dir zot annan pouvwar pour regulate serten keksoz ki FIU pe fer, oubyen akoz zot pa then, akoz nou fek konpran pour dir FIU in fer peyman, akoz zot pa then, sorry Mr Chair, mon pa le pran deba, akoz zot pa anpes, par egzanp, bann recent payments ki FIU pe fer? Si zot santi pour dir keksoz pa pe marse, akoz zot pa stop sa bann payments? Wi. Ou annan de laspe dan ou kestyon. Whether Central Bank i seek advice prive, apard, wi, nou fer parler. Dan sa ka ki nou ladan la, mon kapab dir ou pour dir demen nou annan en antretyen avek en avoka prive, e nou, lo sa size FIU. Akoz ler nou'n resevwar sa feedback AG's Office, nou annan serten konsern avek. E nou'n demande pour nou, nou'n selekte en group avoka e nou'n swazir enn ladan, e in dir nou vin war li demen. E ler nou a'n resevwar son gidans, nou a balans li avek sa enn ki nou'n resevwar avek Attorney General, e Board a pran pozisyon lo la. An term peyman FIU, in annan plizyer lenstans sa lannen kot Labank Santral in call FIU ler bann peyman in vini. I annan bann peyman parey ki zot in fer avek bann Gurkhas, ki ler nou regard sa saler ki pe ganny peye, nou santi pour dir i o. E ler nou ti sorti sa hearing isi le 29 Out, nou ti al fer en vizit. Mwan avek nou de depite Labank Santral, nou ti al fer en vizit FIU e nou'n regard landrwa. I annan serten keksoz ki zot in dir nou, par egzanp, enn sa Gurkha i fer zardinaz, me ler nou get lanvironnman sa landrwa, nou'n war pour dir pa neseserman annan zardinaz. So, nou demande, be akoz en Gurkha pe fer zardinaz? Eski pa i annan la bann pti kontrakter dan pei kot nou kapab contract out sa travay? So, nou'n met a laporte Msye Moustache pour dir sa i bezwen ganny revwar, kontra, regard kontra, si nou termin sa bann kontra, nou fer li. E i annan en peyman ki ti pas atraver Central Bank, en 50 000 ero, ki nou'n war pour dir FIU ti'n fer resaman. E akoz lo nivo Central Bank, nou, nou war peyman toulezour. Parey en peyman ki pou'n ganny fer ozordi, demen bomaten mon pou war statement bann peyman ki'n ganny fer ozordi. So ler, par egzanp, mwan mon war en peyman parey, dan prosesis Labank Santral, se lofis dezyenm depite ki fer sa travay ansanm avek servis banker, mon port a son latansyon pour dir i annan en peyman la ki'n ganny fer, annou get li en pti pe pli pre. E ler li in call FIU, FIU i dir li pour dir i annan en kontra ki'n ganny sinyen pour sa peyman ki'n ganny fer. Donn nou detay sa peyman, si ou kapab, Gouverner. 50 000 ero. 50 000 ero. Ero. Donn nou detay. En peyman ki'n ganny fer pour en avoka. En avoka. Ou kapab donn nou non sa avoka? Non, pa nanryen. Kapab dir nou. Manmzel, mon krwar Manmzel Samantha Aglae. E nou'n fek resevwar kontra la, sa semenn. Be kontra, sa kontra ki FIU in sinyen avek Madanm Aglae, ki detay travay ki sipoze fer pour FIU. I annan en lot dokiman ki nou'n demande, akoz parey in ganny koze bann prosedir procurement. E Msye Moustache i dir i annan en lot dokiman ki pou soumet avek nou, ki'n ganny tou bann aprouvasyon. pour sa kontra ganny egzekite ki nou pe espere ozordi. E apre sa ki mon pou kapab dan en pli bon pozisyon pour eksplik totalite sa. Non, me selman, la pour le moman, zis petet eklersi nou. Parski nou soke, enn bann keksoz ki nou komite i soke avek se bann sif, bann sonm. Ou pe dir avek nou ki i annan en peyman ki'n ganny fer, e si dapre ou dokiman an Zilyet. Wi. An Zilyet. Mon pa krwar i dan, i ladan? Mon krwar i ladan. I ladan, an Zilyet 2017, le 19 Zilyet 2017, pour lavaler 50 000 ero. 50 000 ero i ekivalan anviron 800 000 roupi. E sa i al pour en avoka. Wi. En avoka pour son lapey pour en an, pour konbyen letan? Sa 50 000 ero, lo lenformasyon ki mon annan la avek mwan, ki mon pa ankor ganny tou detay, parey mon dir, i mannyer nou'n ganny en konpran, i ler sa kontra in ganny kase. I paret sa kontra in ganny terminen. Ganny terminen oubyen retainer fees? Non, akoz ler mwan mon'n regard sa kontra, i tou le 3 mwan, Madanm Aglae ti pou ganny 75 000 ero. Tou le 3 mwan. Tou le 3 mwan. Tou le 3 mwan? 25 000 ero par mwan. Par mwan, wi. 25 000 ero par mwan. Wi. Ki vedir 400 000 roupi par mwan. E sa kontra ti ganny sinyen an Zanvye. E Prezidan, li, son lapey ofisyelman i mwens ki 100 000 roupi. Ou osi tou, mon mazinen, konman gouverner, ou pa touse 400 000 roupi. Mon pa pre ek sa. Ou pa pre avek sa, en, byen lwen. So, annou, non, non, i enportan la, i enportan la, ki en kontra ki FIU in sinyen. Fek sinyen. Fek sinyen. Sa lannen. Fek sinyen sa lannen. Apre ki nou pe pas dan tou sa bann zafer, pour en avoka ganny 400 000 roupi par mwan. Chair, non, me sa ti mon kestyon, mon le klarifye en keksoz la. Non, me la, be nou reste en kou lo la, me parski sa zafer 400 000 roupi par mwan pour en avoka, nou bezwen demann kestyon parski finalman, FIU pe vin sa lorganizasyon ki, sa ki nou'n konte ziska prezan, Manmzel Gouverner, lo sa bann depans ki, larzan ki'n ale, nou'n ariv, baze lo bann sif ki ou'n donn nou, e ki i ankor annan bann sif, in ariv nou 217 milyon roupi. E la, ou pe dir avek nou ki en avoka Seselwa ki ganny en retainer, i ganny li 25 000 ero ki 400 000 roupi par mwan. Baze lo lenformasyon ki nou annan pour le moman. Baze lo lenformasyon ki nou annan, ki peyman in ganny fer. Sa peyman 50 000 ero, in fini ganny fer sa. Wi, wi. In antre dan son kont. Wi. E selman petet, FIU. FIU. Wi, Msye Moustache. Msye Moustache avek li? Petet, taler nou pou ganny plis. Wi, Msye Chair, petet pour klarifikasyon komite, mon ti a sizere petet sa bann kestyon direk ki ganny mete avek Msye Moustache. Wi, wi. Non, non, Mr Chair, mon pa dakor. I mean, OK, ale, ale. Wi, akoz mwan, mon fek resevwar sa lenformasyon, mon ankor pe dir li. Se zot Central Bank ki otoriz peyman. Otoriz peyman, wi. Wi, me zot in tande pour dir i annan tou sa bann diskisyon ki nou'n fer otour bann peyman ki FIU in fer. Wi. Zot bezwen met lanmen lo la, akoz zot bezwen ed nou dan nou louvraz. Be selman mon a eksplik ou en pti keksoz. Nou, nou'n war 50 000 ero. Ou'n war de peyman, ou'n war enn ek kaz ki en pti pe tro o. Wi. Sa enn ki ou ti war li avan oubyen apre? Non, nou'n war li la. Ler nou pe scrutinize keksoz pli profon. Wi, me selman ler nou war, nou zis call FIU, nou dir, "Oh, tel peyman pe ganny fer," oubyen nou fer sir pour dir, "Be, vini, asiz ek mwan, ek mon board, eksplik mwan sa peyman." Akoz i part of the report. Be in vini li. Mardi, Msye Moustache ti Central Bank. OK. Akoz si ou lir nou action plan, ki board in aprouve, i dir CBS Board to be executed by the governor. So, mon'n pran sa baton ki Board in donn mwan. So, depi Mardi, mon pe anmennen ansanm ek mon dezyenm depite. Be akoz ou fer peyman an ero? Be kontra i siny an ero. An ero. Be sa i kont nou bann prensip, nou bann prensip Sesel. Seselwa, I mean, nou sipoze ganny peye an roupi. Chair, petet demann si i annan drwa refiz en peyman. Wi. Fodre espere, Madanm Gouverner, ki pa la kont Solas Bero, akoz la i pou totalman enkrwayab. Mwan, sa ki mon ti a kontan dir, se pour met ou alez. Mwan, alez mwan. Non, non. Non, me mwan, mon anvi ki nou note ki depi ler nou'n zwenn, ou'n pran serten mezir. Mon krwar i bon pour nou not sa. Akoz dernyen fwa ler nou ti zwenn, ou ti osi sinyal avek nou pour dir ou ti war serten iregilarite, menm ki ti kapab poz en risk. That was the words that you used back then. Me selman, ou konnen, ou ti hope. Dan en sans, ou ti pe hope that it will go away. OK. So, la, ou'n dir nou pli boner pour dir, ou santi pour dir FIU pe ganny dirize. Non, mon pa santi. Wi. I larealite. E dan sa action plan, dan sa action plan nou'n mete pour dir nou bezwen fer kler ki responsabilite tou dimoun. Right. Sa, e nou met li an ekri pour dir nou balizaz i fini la. Dakor. E tou dimoun i konnen kwa ki i fer. Dakor. E i annan bann rekomandasyon osi ki parey nou ti mete lot fwa pour dir FIU i devret annan en board ki a fer keksoz pli fasil, ki napa sa bann diferan dimoun ki pe debout devan FIU. Dakor. Sakenn ek son bol pour dir li, ou bezwen sakenn nou met en pti larzan ladan. Me zisteman. Annou tant pour nou demann en kestyon, parski nou ler pe, Onorab De Commarmond. Mersi, Chair. Zis mon le kler lo de trwa pti pwen. Savedir, avek advice ki Attorney General i donn Central Bank, Central Bank i ok ek sa bann advice, i pran li konman fe. Non, non, non. Parey mon dir ou, nou'n resevwar en gidans. Non, non, avan, mon pe dir. Non, i annan serten keksoz ki ler nou'n seek gidans e nou'n santi nou en pe enkonfortab, nou'n ale kot en lot. Me selman parey Onorab Pillay in dir, annan en retainer. Nou ti napa en avoka spesifik. Nou ti kapab al partou, baze lo leksperyans sa avoka. Prezan ou Governor, depi kan ou Governor ou? 2012. 2012. Wi. Savedir, avan ou, sa bann keksoz ki nou pe koze la, sa Attorney General, li menm li ki ti pe advise, i toultan koumsa, dan lalwa. Aprezan, ou kapab dir nou komite petet lekel zot oditer, si zot annan enn, e eski a okenn moman zot oditer in war okenn sa bann konsern dan son lodit, eski in lev sa, in sonn okenn alarm, e ki zot in fer letan okenn alarm in ganny sonnen? Mersi. Nou oditer i Oditer Zeneral, me akoz i napa leksperyans dan central banking, i contract out sa audit. Petet Oditer Zeneral i annan en komite ki ganny set up ant Labank Santral e Lofis Oditer Zeneral, ki fer, ler nou fer bid pour odit Labank Santral, e sa komite i asize, i deside lekel sa audit firm ki ganny donnen sa travay. E li prezan, Lofis Oditer Zeneral i annan en kontra li avek sa firm ki, akoz at the end of the day, se Oditer Zeneral ki responsab odit Central Bank. Chair, si ou ti permet, Oditer Zeneral i la, i ti kapab dir en keksoz to that effect. E an menm tan, petet dir nou lekel sa bann diferan oditer ki'n odit Central Bank, si zot konnen. Mr. Auditor General, can you Thank you, Mr. Chairman. Yes, it is correct that the Auditor General has the mandate to audit the central bank, and because of this capacity problem, over the years, the audit has been outsourced to different auditors. Normally, the auditor is appointed for 5 years. And I think the current auditor is KPMG. auditor. And I think we have already started the process of inviting the interested firms to send in their bids. But it is a process that we have just started and we will complete towards the end of this year. So in effect, their appointment will take effect from 2018. 2018. So, however, I must say that the audit of central bank has been, I would say, a little bit problematic in the sense that in the past, I think the Auditor General did not have much of a say in selecting the auditor, because it was primarily done by the board, and then the Auditor General kind of had to accept what the firm that was agreed by the board. So as from this year, I think this year, no, I think this is what happened in practice. I'm not going into details, but though the Auditor General had the mandate, the Auditor General did not have the final say as to which firm was to get the contract. Okay, but maybe the question begs itself. What is the office of the, if this is the case and this is how your office feels as to how things have gone on, what is your office doing to ensure that the powers of the Auditor General, the Auditor General's office, is respected and that you have the final say as to who is appointed auditor? As I just mentioned, we have started the process, and in this process, we are closely involved, unlike in the past. So we have been exchanging views, ideas, and also we have done a lot of correspondence with the central bank and the audit committee of the central bank, because the central bank has an audit committee, and we are working very closely with the audit committee, not with the board. And then once we have now seen the, once we have gone through the bids from prospective audit firms, then after screening them against the criteria which is documented, then we will make a decision as to which firm is to get the audit contract. You mentioned that KPMG is the current auditor. Current auditor. Who are the directors of KPMG? I'm not quite sure because it is for the KPMG Mauritius. Mauritius, yeah. Mr. Okay. Yeah, two questions. One, the director, sorry. One is the director of KPMG, and then the one before that, PwC. Also, if we could know the directors of this company as well. PwC? PwC, yes. The audit firm before KPMG. And then maybe if we could, I think this is a vital and important point, so that maybe this could be included somehow in our recommendation, in our report. It should feature clearly. Thank you. Okay. Mr. Yes, ma'am. Chairman, I think we would like to clarify what the Auditor General has said, because there is interaction between Central Bank and the Office of the Auditor General in the selection of the auditor to audit central bank books. And yes, the contract is given for 5 years with yearly review. Because if we are not satisfied, together with the Auditor General, of the work of the auditor, the contract can be terminated. And if permitted, Chairman, I would like the head of banking to explain this process, because it is important that clarity is put on the process that happens. Perhaps I would say Mr. Gamini, now being Auditor General, is interacting with Central Bank now because we are preparing the request for proposal for the next 5 years. Okay. But the prior 5 years, he was not there. He was not there, and the process was the same process he's participating now. This is what happened. But I would like Mike to explain. Okay. I mean, you can do it either in Creole or in English. Ok. Ok, mon a fer an Kreol. Bon, lo kote Lofis Oditer Zeneral, zot partisip avek nou dan prosedir pour apwent oditer. Bon, sa prosedir li menm li ti konmanse ler nou ti fer lapwentman dernyen oditer, ki KPMG, sa ti 5 an pase. Akoz avan sa ti PwC ki ti nou oditer, e PwC ti ganny apwente li ler nou ti konmans reform, akoz Labank Santral ti pe bouz lo standar enternasyonal ki apel IFRS pour son bann rapor finansyer. E kapasite at the time ti napa, alor nou bezwen apwent en nouvo oditer. E avan PwC ti annan BDO, Deschargel Dumay, ki ti pe odit nou pour en pe letan. Me zot ti napa sa lekspertiz pour nou bouz dan nouvo standar. So, nou ti pran PwC. PwC ti ganny revwar tou le lannen, parey Gouverner in mansyonnen. Me selman nou'n kontinyen avek zot pour sa peryod 5 an. E dan sa peryod 5 an ki'n ekspire, board ti rekomande pour rod en nouvo oditer pour fer sa rotasyon, akoz i en keksoz ki, konman en norm, i bon pour annan en rotasyon dan oditer. E prosedir sa letan, sete pour tender out sa prosedir. So, nou ti ganny PwC, nou ti ganny Deloitte, nou ti ganny KPMG, bann konpannyen enternasyonal ki prensipalman, laplipar zot i baze Moris, ki zot apwente pour vin partisip dan sa tender. E la, komite ti evalye sa bann konpannyen. E nou ti envit Oditer Zeneral, ki ti anvoy en reprezantan pour form par komite, ki ti evalye bann konpannyen. Savedir zot ti annan en say direkteman dan prosesis lo lekel ki ganny apwente konman oditer. E la sa prosesis ki pe ganny fer, petet nouvo dimoun kot Oditer Zeneral pe engage, i pa petet menm dimoun ki ti la avan, me nou pe adopte menm prensip osi. Ok, ale, dernyen, parski nou bezwen bouze apre, Onorab Mondon. Petet ti rol lekel pour vwar ki Procurement Act, dan sa fason, pa ti pe ganny swiv depi 2006, dan sa bann keksoz ki nou pe koze? Procurement Act pour lapwentman oditer. Tou sa bann prosedir la ki nou pe dir la, tou sa bann mankman, si ti rol lekel pour war sa? Minister Finans? Non, non, nou fer, nou. I mean, Procurement Act ti vin an 2008, mon krwar. Labank Santral i annan en policy procurement. E ler Procurement Act ti vin an fors 2008, Labank Santral i reget son prosedir, fer sir pour dir son prosedir procurement i anliny avek Procurement Act. E parey si li, Lofis Oditer Zeneral i war serten keksoz, i dir ek Central Bank, mon rekomann sa. Labank Santral i pran kont gidans ki Oditer Zeneral. Parey la, an se moman, i annan bann keksoz ki zot pe dir nou, nou pran li an kont e nou amelyor li. E toultan i annan sa langazman ki pase ant bann diferan stakeholders. Ok. Onorab Mondon. Mersi, Chair. En pti kestyon. Mon anvi konnen si i annan en rapor, en relasyon personnel ant ou konman gouverneur avek bann ansyen gouverneur, par egzanp, Msye Chang Leng ki ti la. Mon mazinen, mon prezimen ki ou'n travay avek li dan lepase. E si, pour vwar si napa okenn enfliyans dan travay Central Bank aktyelman. E dezyenmman, mon anvi konnen si napa okenn requirements board pour sa bann audit firm disclose bann direkter, ler zot pe pran audit, konmsi zot ganny sa audit, eski zot fer li konman en requirement pour zot konnen lekel zot, sa firm, pour konnen lekel ki par deryer, lekel bann direkter? Sa mon ti anvi ganny leklersisman lo la. Mersi. Petet Mike ti... Lo kote bann konpannyen oditer, normalman nou pa interakte avek bann direkter. Bann direkter zot apwent bann audit partners pour revwar bann prosedir avek bann kontrol ki annan kot sa lenstitisyon ki zot pe odite. E audit partners li, i bezwen sanze tanzantan pour ensure pour dir napa konfli. Be over the years, nou'n ganny dan zot prosedir pour tender, zot enform nou lekel bann audit partners ki pou travay avek nou, e tou le lannen si i annan sanzman, zot advise nou as well. An term ou premye kestyon, relasyon avek bann ansyen gouverner, mon krwar konman koleg travay, anmezir ou travay ek staff, ou koleg, anmezir letan i ale, i vin amikal. E mwan, mon annan en lanmitye etrwat avek tou staff, enkli bann ansyen gouverner. Sa i enkli Msye Chang Leng, i enkli Msye Laporte. Me selman mon kapab dir avek ou, pour dir avek ansyen gouverner Laporte, depi Fevriye 2016, nou napa langazman. Ok, napa okenn enterferans? Non, mon pa koz ek li depi Fevriye 2016. Ok. Onorab Afif? Wi, mon ti a kontan demann ou sa, sa lopinyon ki oditer, non, Attorney General in donn ou. Normalman, en legal opinion i ganny donn an ekri. Eski ou kapab fer nou ganny en kopi sa legal opinion an ekri? Parski toultan i an ekri. Non, sa nou ti ganny en meeting avek li. Ziska prezan, i pa ankor met an ekri. Sa i en meeting ki nou ti ganny avek li dan son lofis. Me selman ou dir depi lontan zot ti pe kestyonn sa. Non, sa nou, non, non. Sa kestyon, ler nou'n sorti dan sa hearing le 29, nou'n al annan en meeting avek Acting Auditor General, I mean, Attorney General, pour demann li an term sa bann diferan pouvwar, nou le fer li kler pour dir kwa ki vedir. Ler pour nou angaz nou pli byen, board pli byen avek FIU. E dan sa meeting, sa i gidans ki nou'n ganny donnen. Nou pa ankor resevwar li an ekri. Wi, biro Attorney General toultan i met keksoz an ekri. Me selman ziska prezan, i pa ankor donn nou sa an ekri, sa i diskisyon verbal ki nou ti gannyen. E ou kapab fer nou ganny en kopi? Once ki nou resevwar sa, nou a donn. Onorab Pillay. Mersi, mersi, Mr Chair. Mon ti demann Gouverner, a de repriz ou'n dir, apre bann meeting ki ou'n gannyen ek nou, zot reakte lo lenformasyon ki ganny pase, oubyen bann keksoz ki ganny dir dan nou meeting. Me lo kote Central Bank, zot napa en sistenm an plas kot zot regard bann diferan size ki devan zot e dir, ok, lo sa enn la, la direksyon ki nou pou pran, lo sa enn la, akoz mwan mon pa eksper dan finans, apard ki Onorab Afif, mon konpran konte, nimero, mon teach, me selman mon pa eksper dan finans. Vwala, wi, e nou tou nou seye. So, eski i annan en lekip dan Central Bank ki li son rol se troubleshoot bann sistenm ki annan an plas, akoz apre tou, se zot ki pe manage. Wi, e se zot, wi, dan en sans. Se zot ki pe manage nou larzan, konmsi nou tou la an deor, nou kont lo zot nou. Se zot ki fer polisi moneter. Se zot ki fer bann labank deal ek lentere, etsetera, regilasyon. Me sa ki mon pe war la, koriz mwan si mon mal, sa ki mon pe war. Mon war pour dir be, bann labank zot en pe for zot. Ler zot pran pozisyon pour zot pa redwir lentere. Eski Central Bank osi pran bann pozisyon en pe for? Pa neseserman dan detay, me ki kalite sistenm zot annan an plas pour fer sir ki zot pe gete ki pe pase, zot pe donn lenformasyon, akoz nou pa pou kapab fer meeting ek FPAC sak fwa issue i leve pour nou dir nou pe al tackle tel issue, tel issue. Sa i enn. Apre, mon lot pwen an se ki konsern, par egzanp, due diligence. I annan kestyon ki'n ganny fer lo due diligence. Mon krwar nou'n koz lo la, nou'n refer lo la. Eski sa i pa devret vin en norm ki advice ki Central Bank devret donn gouvernman ki due diligence i ganny fer dezormen lo tou direkter, tou lakonpannyen ki pou al obtenir en kontra avek gouvernman, sirtou dan sa ka spesifik ki nou ti pe koz lo la, ki ou'n reponn. Mersi. An term aktivite Labank Santral, i annan diferan departman ki deal avek diferan size. So, nou pa esper keksoz ariv kot nou pour nou deal avek. I annan sa bann diferan spesifik. Me selman petet an term FIU li menm, vi ki responsabilite i asiz ek board, e board i pa en antite ki asize Central Bank li. So, sanmenm sa ki ler board in aprouv sa action plan, i dir i donn sa avek gouverner, e gouverner li in kree en pti tim ki pe travay lo la. I en tim ki mon'n tir lezot de trwa dimoun dan serten fonksyon pour travay lo la. Lo bann lezot size, sa i annan bann divizyon spesifik. Ler i vin an term due diligence, sa i en kestyon ki nou'n fini met a laporte Minister Finans. Akoz ler nou pe egzekit peyman, sirtou depi lafen lannen pase, antre 2017, nou bann labank ki nou servi pour fer peyman gouvernman, e sirtou la nou pe koz bann labank enternasyonal, bann central banks, i annan plis lenformasyon ki pe ganny demande. Nou, konman central bank, konman banker, nou pe ganny demande. So, ler nou'n war sa bann demann ki'n sorti kot bann labank komersyal oubyen central bank, nou ganny en meeting ek Finans, dir zot gete, lanvironnman enternasyonal i pe sanze, i annan plis demann pour lenformasyon lo sa bann peyman ki ou pe process, ou bezwen annan en prosedir an plas, la bann eleman ki nou le ou fer avan ki ou anvoy en peyman kot central bank. Akoz ler sa bann kestyon i ganny leve par bann labank ki nou pe servi pour fer tranzaksyon, si i annan en kestyon ki monte, i bezwen annan larepons vitman. E sa konversasyon, sa gidans nou'n fini donn Minister Finans, e ler Central Bank ti al fer prezantasyon Cabinet Zanvye, nou ti dir li a nivo Cabinet ki tou minis i okouran pour dir si Minister Finans i pe demann zot lenformasyon ekstra ki pa ti demande avan, i akoz i en requirement ki bann labank pe demande. Admeton la, demen peyman i vini pour en gro sonm forex, mon pa arete Chair la menm. Eski Central Bank, zot pou dir, OK, nou pran en desizyon, i mank lenformasyon, pa pe bouze sa peyman, until nou ganny lenformasyon? Ozordi i annan en form ki arive sorti kot nou, ki annan tou sa bann requirements ki Labank Santral i demande. Si i bann peyman ki nou deza konnen pour dir pour en gro sonm larzan. Par egzanp, i annan det nou konnen gro sonm larzan, nou konnen pour dir tou le 6 mwan, tou le 3 mwan, sa bann peyman i ganny fer, i kler pour nou sa. Me selman si i annan serten keksoz ki i pa abityel, nou war li pe pase dan sistenm, Labank Santral i demande kestyon li. Se lenformasyon ki ganny donnen Central Bank, se ki Minister Finans i annan tou sa lenformasyon. Le kestyon se ki nou bezwen demann nou lekor, eski sa prosesis ki egziste ozordi, kot nou zis ganny en request form, ki tou bann paramet in ganny ranpli, eski sa i sifizan? Baze lo bann kestyon ki pe ganny leve dan sa komite. Eski nou dir prezan, parey avan, nou sipoze war invoice, nou sipoze war kontra? Ou konpran? Akoz sa la, invoice lontan, si ou get dan sa bann dokiman ki Labank Santral in donnen, e ou lir konteni let ki nou'n met avek, nou dir, dan sa peryod 2011, 2013, ti annan en transformasyon ki mannyer lenformasyon ti sorti Finans, i vin Central Bank. Apre 2013, zafer invoice nepli vini kot Central Bank. I en responsabilite kot Finans, ki zot fer sir zot in fer tou zot travay, e ki ler sa form i ariv kot Central Bank la, zot due diligence and whatever checks in ganny fer, zot kontra in sort out, nou ganny lenstriksyon par en labank komersyal pour egzekit sa peyman gouvernman. Si ozordi nou war pour dir sa form i pa sifizan pour fer sir pour dir sa peyman ki pe al pase, akoz nou, once ki nou ganny sa form la, vedir tou keksoz in fini ganny fer. Can you stop the payment? That's a simple question. Bon, ozordi nou pa kapab arete sa peyman nou. Akoz Finans in devret fer son homework li. Sa homework pa Central Bank ki fer. Nou'n fini agree nou depi 2013 pour dir Central Bank i ganny zis sa form. Non, be i en prosesis ki'n bouze over time. Wi, be pour dir in ariv, in sorti 10 bout papye, 20 an pase, in vin en bout papye ozordi. E si nou pe reget sa sistenm, nou dir, non, i pa sipoze en bout papye, nou devret ganny back 10 bout papye, i en desizyon ki gouvernman i bezwen pran pour dir, baze lo bann diskisyon ki pe ganny fer, i devret prezan, ler ou pe soumet lenformasyon kot Central Bank, La, tou sa dokiman ki devret ganny soumet. E li Central Bank, ler in ganny sa peyman, i fer sir pour dir dokiman 1 ziska 10 i atase, e i kapab demann kestyon lo la avan i process. E si i deside pa process, Labank Santral i pa ganny kritike. Akoz i annan, dan lepase, annan de ler kot, ler sa bann dokiman ti ganny soumet, i pa ankor ganny soumet, i dir ou be sa peyman, oubyen i ganny stanpe lo la, urgent. Ki Labank Santral i fer ler i dir ou sa peyman i urgent? Ou pa process, oubyen ou process? So, i bann rekomandasyon, mon krwar ki i bezwen ganny met ater pour dir, si sa prosesis ozordi ki sorti kot gouvernman, i al kot Central Bank, i devret sanze, then i bezwen annan rekomandasyon ki ganny met ater, akoz Central Bank is executing the payment avek sa bout papye. Me Gouverner, avan mon pas laparol avek, taler, me dan ka kot, par egzanp, sa 50 000 ero, i sorti kot FIU, e ou ki annan sa oversight, well, mon sipoze anba kestyon, FIU. Letan FIU i anvoy en papye pour dir pey 50 000 dolar konman retainer, ou zis peye, ou pa dir, be tyonbo en kou, be. Non, be kestyon i ganny demande li. Me selman i dir i annan en peye. Wi, be i annan en kontra. La nou'n war pour dir i annan en kontra. E FIU i dir ou tou prosedir procurement in follow. So, la se FIU ek Finans bezwen dir nou pour dir tou. Wi, be ou war li normal ki ou dir ou pe interview pour ganny avoka Central Bank, ou pe al pey li? Non, non, mon pa pe al interview li, mon. Non, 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 non. Sa meeting ki mon pe al ganny, non. Mon pe al demann li konsey. Non, non, ou pe al rod en, konmsi si ou ti pe al anploy en Non, be nou ti pou tender, nou ti pou anvoy tender. Ou ti pou al lo 25 000 dolar, 25 000 ero. Nou ti pou pas partou, gete zot tou. Akoz si zot, la zot pe dir pour dir 25 000 ero, i pa devret the right price. Then, si nou pe resevwar en quote ki pa lao, nou pou al kot avoka e dir li, be, i pa the right price. Li pou dir ou, be, i annan sa, i annan sa pour peye. Konpran, i annan bann diferan paramet ki vin avek avan fer en desizyon. Taler nou pou demann en pe kestyon lo la. Annou konsyan ler. Wi, mon konsyan ler. Wi. Gouverner, mwan ek mon bann koleg, enn bann keksoz ki mon'n tande parmi bokou parmi nou, se nou pe dir avek piblik, tou bann problenm pa ankor rezoud, me selman nou'n aret sa senyen ki pe senyen. Sa ki nou ti dir deor, nou dir avek bann dimoun, nou arete, nou arete senyen. Lemorazi. Lemorazi, nou arete. Lemorazi i kontinyen. Lemorazi i kontinyen. Alors, mwan, finalman, mon sorti la ase disturbed. Mon konpran ki the final, all the verification process, i pa kot ou. Wi. OK? Me mon konpran osi pozisyon Msye Ramkalawan. Se ki finalman, i enn ou zanfan, FIU. Teknikman, wi, eski i antye? Right. Petet mon annan en lebra, de lebra, pa antye. OK. Demen petet mon a pli kler lo la si i antye. Si i antye, OK. Mersi. Me bon, mon ti a kontan demann ou en kestyon. Eski, dan ou lopinyon, en lebra FIU i ankor, i Cork Island? Sa i en kestyon. Konmsi mon ti a kontan ki ou dir, non, i pa en lopinyon sa. Mon ti a kontan dir, ki ou dir nou, depi Zanvye ziska la, ki nou pe fer sa oversight lo FIU, eski ou war sa lafors Irish ki'n sipoze ale fini net, me selman ou war zot pe trafike, konmsi tanzantan ou bat ek en lonbraz par la. Eski i annan sa bann keksoz? Mersi. Baze lo konversasyon ki nou'n gannyen avek direkter Mardi, li i pa'n montre nou pour dir i annan lonbraz. So, mon pa konnen si ou pe dir mwan pour dir i kapab pe vini. Ou. Mwan? Ou war lonbraz. Non. Non, non. Se mon pa. OK, Onorab Gill? Dernyen fwa ti leve sa kestyon, ler nou ti zwenn le 29, konsernan sa bout peyman la. Akoz ler nou, nou pe dir Minister Finans, nou konpran kekfwa ou prosedir ozordi koumsa. Me selman nou problenm, sa bann larzan pe ganny peye. Konmsi pour sa komite, sa bann larzan pe ganny peye, napa en dimoun ki kapab dir, be, gete sa, mon krwar nou bezwen plis leksplikasyon. Konpran? Konmsi sa ki nou le. Prezan, mon ti a sizere, ler ou'n fini konnen si sa piti i antye pour ou. Prezan, ki ou fer, tir sa bann pouvwar fer kontra lo nivo FIU. Si ou ti kapab met li lo nivo board. Akoz mon krwar zis en dimoun pour desid sa groser sonm, petet i pa en fason fer. Mersi. OK. Wi, sanmenm sa mon pe dir ou, demen ler nou ganny sa konversasyon legal, nou a get li byen e fer sir pour dir nou kapab come back to that committee e dir la lagidans ki nou'n resevwar. Gouverner, mon annan en kestyon baze lo sa kontra ki nou'n ganny, en kontra ki ti sinyen an 2007 ant President's Office avek Msye Niall Scully e Msye Declan Barber, avek zot bann lakonpannyen. E dan sa kontra, i mete ki pour dir, anba dan Project Administration Coordinator, the client designates the Central Bank of Seychelles and the Ministry of Finance as the client's coordinator for payments purposes. The coordinator shall be responsible for the coordination of activities under the contract and for approving payments. Mon kontan sa lekspresyon ou figir. Eski ou'n fini rann mwan larepons dan en serten sans, me zis pour nou record, eski Labank Santral ki'n ganny dezinyen konman koordinater dan sa kontra, eski zot in deza ganny en kopi sa kontra pour zot nobou konnen ki pour dir zot annan sa rol koordinater? Mon pa'n zanmen war. Pa'n zanmen war nanryen? Non. E mon pa ti konnen pour dir we are designated entity. OK, la prezan ti sanze. An 2014, I mean, vi ki nou pe koz an term bout piti, ki nou pa tro konnen egzakteman kot i ete. An 2014, sa kontra i sanze. Son lo Contract Administration and Coordination, i mete, the client requires the service provider to provide Declan Barber as the chief officer, acting chief officer of the FIU at all times throughout this contract, unless otherwise decided. He shall coordinate FIU activities with the client and provide invoices to the client's coordinator. The client designates the Ministry of Finance as the client's coordinator for the authorization of all payments to the service provider and for ensuring payments for services. En Angle en pe, mon pa tro konpran, mon pa ti aprann sa Angle koumsa. Are effected in a timely fashion. Kan ou pa tro konnen kot ou met entonasyon, e letan ou krwar ou pe met entonasyon, ou bat ek en full stop. OK. So, konman, parey nou pe dir, nou pa tro konnen sa bann bout la. Me selman, an 2014, ou ki ti Gouverner Central Bank, eski ou ti annan okenn konesans ki pour dir Chief Officer of the FIU, e son non Msye Declan Barber, li ki ti pe azir konman koordinater pour li oversee tou keksoz FIU? Etan donnen ki lalwa li menm li ti'n fini sanze depi an 2010. E ki petet la nou war en pe sa konfizyon. Petet se la sa konfizyon kot i vreman ou bout piti, akoz lalwa i sanze, lalwa i sanze an 2010, me selman an 2014, an 2014, dan en kontra, li, dan son pozisyon konman Chief Officer of the FIU, li ganny full lotorite pour li coordinate FIU activities avek State House. La lakle. Lakle. Pa konnen si ou ava dakor avek mwan. Ki tou sa konfizyon ki nou pe koz lo la tou sa letan, kot lalwa i sanze, E i sipoze tonm anba Central Bank, me selman li i annan en lot kontra li. State House, i fer sa, i donn Labank Santral sa bann pouvwar, me selman apre i siny en lot kontra avek Declan. Non, non, e i pa dir Labank Santral ki pou dir zot in, ki pou dir. Akoz nou pa'n zanmen war sa bann. Zot pa'n zanmen war sa kontra. Zanmen zot in ganny en kopi kontra. Non. Zanmen Msye Barber. I nouvel pour mwan. Sa ki mon'n fek lir la i nouvel pour ou. Pour nou. Non, be nou ganny instruction to pay. Nou pa zener peyman. OK. Me avek sa, petet, Onorab Afif, lo kote bann peyman, Mwan, mon ti a zis kontan, Mr Chairman, ki Madanm Gouverner i dir avek nou ki'n donn nou la. Wi. Wi, mon ti a zis kontan dir, konmsi dir nou, gid nou lo sa travay ki nou'n demann zot, e ki la ou pe donn nou bann dokiman, please. Baze lo let ki mon ti atas avek dokiman, mon dir pour dir dapre rapor oditer, nou'n idantifye 166 peyman dan sa bann latab, e nou, dapre rikord ki nou'n kapab retrouve ziska prezan, 138. E parey ou war lo sa let, mon'n bold pour dir 28 nou pa ankor war, nou ankor pe rode. E apre, an vi ki ler demann ti ganny fer, nou ti ganny advise pour atas associated persons ki kapab pre kanmarad, nou ti'n fer en lalis separe ki demontre bann lezot peyman ki pa neseserman sa bann lakonpannyen Solas Bio and others, ki nou'n met li separe, nou'n met ki lamonnen in ganny servi, ki ti servi pour peye e ki amount, apre bann supporting instructions. Wi, FIU, NDA, toulede, wi. Apre, nou'n klersi sa bann diferans dan bann dokimantasyon atraver bann lannen, pour dir ti annan en sanzman dan prosedir ant Labank Santral ek Minister Finans, kot ti phase out bann supporting documents ki ti reste kot Finans, nou ti zis ganny sa instruction form ki annan sa bann authorized signatures lo la. Nou osi soumet nou action plan ki board in aprouve, ki nou pe fer konman board, e lekel ki pe travay lo sa bann diferan eleman. Apre nou'n outline sa meeting ki mon ti advise pli boner kot Biro Attorney General, kot ti annan tou sa bann stakeholders, pour diskit bann diferan laspe ki'n ganny diskite dan komite. Mersi. Mersi. Mon ti a zis kontan demann ou en kestyon. Mon'n vwar, mon'n pas atraver en pe bann dokiman. Mon anvi ganny keksoz byen kler, akoz mwan, mon en dimoun ki believe dan fairness, responsabilite, sakenn i pran son responsabilite. La kot mon war bann dokiman, bann peyman ki'n ganny fer avek en dokiman, ou pe dir avek sa komite pour dir sa se prosedir ki an plas pour le moman. Wi, si mon pa war, non, ozordi, mete parey ou pran en peyman 2017 oubyen 2016, ou pou war zis en papye ki dir sa request form, e i annan bann detay lo la. Sa sel dokiman ki ozordi Labank Santral i resevwar, eksepte mon krwar si peyman roupi i vin lo en let. Bann lannen avan 2013, ti annan instruction, ti annan invoice ki ti ganny, non, kontra pa ti neseserman la, parler ti annan, parler, mazorite letan ti napa. Me selman ozordi, i zis en form pour sak peyman. Donk si mwan konman en manm sa komite, mon anvi verifye pourkwa egzakteman sa peyman in ganny fer, bezwen al Finans, al kot Minister Finans ek Trezor, e Trezor i sipoze annan sa bann detay. Mersi. Selman lo sa en form, i osi annan serten detay. I dir ou serten detay, me selman si ou le war the physical invoice, sa Minister Finans. Me mon anvi zis demann en kestyon. Eski i pa kont regilasyon, mon pa konnen mwan, se sa mon pe demande. Eski i pa kont regilasyon pour ki bann kontra ant gouvernman avek en Seselwa i ganny fer an forex? Eski i pa devret an Seychelles rupees? Si bann parti agree ki ganny an forex, zot kapab fer. Lalwa i fer provizyon. Onorab Afif, ou ti annan en dernyen kestyon? En kestyon lo revolving account. Mon konpran pour dir Labank Santral i manage en revolving account pour Minister Finans, ki apel National Security Account. E since i annan en checkbook, mon mazin, mon konpran pour dir Labank Santral i issue sa checkbook ek zot, savedir kont i avek zot, lo sa revolving account, zot ki gard sa kont. Nou pe senpleman demande si zot ti kapab donn nou en statement lo sa kont pour nou vwar kwa ki antre e kwa ki sorti. Petet ou pou dir zot, zot pa konnen kwa ki antre, larzan i antre, larzan i sorti, gouvernman ki rekorde, me zot, zot provide sa banking service. Alor, si ou kapab donn nou en statement lo sa kont depi ler in ouver, mon krwar 2012 oubyen 2013, mon pa konnen. Wi, lo sa size, Chairman ti anvoy nou en let, nou ti resevwar Vandredi, ki ti met de trwa request lo la, nou pe deza travay lo la. Lo tou sa bann request, e nou pou fer li en soumisyon ansanm, konplet. OK. Yes, Onorab Gill. Pour fer swiv ek sa, si ou kapab, si i annan okenn rapor, konmkwa in deza ganny odite osi, pour fer nou ganny kopi. Konmsi nou anvi konnen si sa kont in deza ganny odite. Konman gouvernman? Non, non, sa revolving accounts. Non, be pourtan, nou Labank Santral nou ganny odite, non? Atraver Oditer Zeneral. Sa, be dan son rapor, i enkli sa revolving accounts? Non, i pa dan nou financial statement ki ganny pibliye dan nou annual report. I pa detay sak kont ki egziste dan Labank Santral dan nou financial statement. I pou dir, vi ki i en kont gouvernman, i pou dir government deposits, le 31 Desanm tel lannen, ti annan tan sonm larzan. I pa detaye pour dir government deposits, se account number this, account number this. I pa donn the details of each single account. Me selman i dir i account for dan sa total government deposits. So, Oditer Zeneral pou annan, baze lo odit ki fer Central Bank, detay. Auditor General, if we want to know that if the account has been audited, you will have such information? Mr. Chair, I can say right now, here and now, it has not been audited by our office. It has not been audited. Okay, has not been audited. Okay. Gouverner, mersi bokou pour tou bann dokiman ki ou'n donn nou. Mersi bokou pour letan. Ankor enn fwa, sorry, nou'n vreman mess up ou progranm. Wi, mon meeting in kapab in fini tou. Ou meeting in kapab in fini tou. Wi. Mon'n perdi loportinite pour mwan koz ek mon bann konpatriyot gouverner. Be non, be nou ava larg ou la, kekfwa zot ava ankor pe esper ou. Be i annan en konponan dan mon action plan pour mwan koz ek mon bann gouverner. OK, be zisteman, nou pa ava tard plis ki sa, alors nou ava pran, nou ava release ou, e nou ava repran 2h15. OK, nou ava repran 2h15 pour nou al kot Msye Chang Leng ek Msye Moustache. Governor, thank you so much, my dear.